Karbi customary low village koda putak che thanchi mum amai Karbi rong asar amai lumba jong havar amai pen ke paduk. Chiri pharo hinira phokep so se DS Group company aphan ke jordet along le long ke rong ke rahem lokhimon odawan la pen church aphan si pek nang chi pu havar araratum ke hang. Ice cream ka chujor pen ningkan phoso se an pleng tang lo long sing te ran. Munthi ing hi arta ningkan crazer ke poso hem chelele det. Pini ada babirta long pen kado kabya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo tang te pini ada babirta juitha Karbia khai ke khai kang thim ame thang ju tang ju bat arona tang choklim pu pen kidam tang district council long that pen 1954 aning kan pen Karbi customary lo aja kong nang pilo so teng pen kidam tang apor seta TVD sia phuthak se ke chipi ponlo ame thang customary ron ateng pen bisar kindar kaching sai nang jia puthak tebon ta asaya bang cheklem kledera jok puthot village court alam the kachini pe meji aphan rong asar amai lumba jong havar amai atumpen cyclat mate workshop pedopon thulo sonsi aru niphai krepli surihini rein kor trokani lumba jong constituency ka parlo arlong pharla kangbura be arong lapen mijung disa arong along Karbi rong asar amai lumba jong havar amai ro arlong pharla sanchom amai pente mijung disa sanchom amai atumpen chipatir pi ponsi Karbi customary lo ateng pen village kora puthak che thanchimu matik workshop amai ke pado pon bangso amai ke pado pon atheke ili Karbia khai atumke khai kang thim lasi methang aron atang do bisar kindar kaching sai aja kongta do pupen ko puson si Karbi customary lo ateng pen kang sai nang jima lapen ketok nang jima alam hei hui che than pon lo pusi KRAA lumba jong havar amai amai phu biren tong bi a hin pen ningje pon arlong phala long pini jang niltum Karbi rong asar mai pen kai tong na kalam chib lai lo je itun 1954 pen Karbi anglong itum Karbi ya khe tum sia jutang do so ching sa ya kong fan TVC puisi code fan pilo pasi laso bang ke training lang PH jade pitanon bang kam kle bang det lasi non laso ko taksi tuma district judicial court pen tuma akai tum ta bang lo DS lekhi pen belcham teron akai da dulo lasi rong asar dum fan bangso hala register koson se maintenance ma case ki dengut pen koson se case pi nei ma laso ko taksi rat pan pachini lasi nilitum thik pen la puan cholo pini rong asar tom bang thoksi do rong thoksi muni tong lo la pen rong asar de hala village council bang sirkep ban tan jun chi tong elo lasi da ka chithanam ke chimum bang lan lo je pini pen bangke nilitum la Karbi customary court laso aron ting si ching sai pu pusi pini sai lo la pen ke anu ka break la Karbi hejan ba inglong su hajan kesan bangke hala bang akur long damang nilu pusi pini bang chiring kal se ki bang jila por bang ke la so ting si ching sai pu pusi pini khan ki mum ka chirai lo Lapente District Council Customary Law Court Assistant Judge DS Lekthe Lapen Advocate B Teron atum chetong dunsi Village Court aron ko puson si ilitum ke claim nang jima than pachini pon thulo bangso amai long KRAA lumba jong havar amai chunbang Sonjoy be dunmai phu Babu Teron claim bang Rajesh Teron anparta rong kep so se rong asar ame karatum chetong dunsi mai mesen pen pachun pon Lakhain ko truck Dwarbagori MAC constituency ka parlo kohora anparta Kajironga National Park atung kedo Golaghat district pen kachi koinot along rialong kedo kohora soil conservation IB athengno soil conservation department atum along le chiripli cap so sepen chenglok rongara atum along le chiri pharo hinira in koi social long le inut bang hini ke thek muchot social worker Prodip Terang lapen SGB rising rong pi latum bang hini chipa thek chipari lapen inut bang hini atum cherap chitodunsi chiri pharo hinira Kep social longli DS Group company aphan joy pen jorpang hu therapy fencing ki hing et ke thek long pen Dwarbagori hamphang song keja
Angel Sonteron, Dilirin Terang, Mongol Singing Ti Lapen Rong Asaratung, Jalin Si Chiri Parohini Rapokep Sosia Longli, Dias Group Company Pan Ke Jordan Alongli Alongke, Rong Kerahem, Lokimono Dowan, Lapen Charge Pansi Pek Nangji Lapen, Hadake Dove Karbia Tuma Pansi Pek et Nangjipu, Rong Asar Pencheng Lok Havar Arat, Kache Song Abut Lamte, Chipak Langpon. Lapen Karbiang Long Hampanga Song Do Antame Nang Chirab Dun Taputa Tuning Report Pedo. Rangsina Bay Report, Cut News. Lasipini nilitum labang sunni tum dak katam nang ko alam theke nilitum ladak kohorag arong mate kohora Kaziranga along aduya hoilong nitum labang so solakajok conservation along le nilitum chekoi not nili halo rongasa lo nilitum ladak jitu an 250 bigha halang litum dak kalam kethe giding tum malang litum laben DS company pan ki pipo nilitum ladak rong penta nitum rong hoi mate jo nitum bekar salar mate nitum labang so rongasa rupa sal nitum kache than kache munga be alang litum ketek gere tum silapang abang so along le joy tan selang le tum labang so kam beklen kasi ni tum la so along le ke ni tum bitek the ni tum la ke lada ke ni tum ko hora arong matela ko hora ha bar along ni pena ko ni tum la sabang so DS company hang ni tum bitek the las ni tum ke labang so along le ke ni tum labang so ni tum non ta thak elol adhek rong kya laga klifan tipo adhek ni tum la चार से हम केमती पो अधिक ला पोरा मंदी हम नितुम लाबा सोलोंग दे पानोंग tipo लासे पिनी के लाबang सोलोंग दे नितुम लाबang सो पिलो asinalo tum tame लाबang सो नाले तुम टीम होय नाले तुम जितु नाले काम ना तो काम रापे तुम ची गिजे थाना लाबang सोलोंग ले तपन ना की पिरी फांग नांग तफान ना चुनुरी ला लासे पिनी पेंगे नितुम लाबang सोलोंग ले नितुम की पिरी लासे लाबang सो नितुम अथे निले तुम लादा को होरारong के नितुम ची कोय नलो ला जितु लाबang सो डिपार्टमेंट along लेके अथे nili tum ladak adung are keti bogla jitula department along de tum latum chekoi notun ta tangka ta longang ve long chi sita men nani abu pura lamsam nan anyom silang tum pathik ko sosial julong pasini tum aku rong sar hopen ta lada labang solong le pharman pen ladak ti boktera tum han mane long rong sar phanta anong panong pipon bukon bantar las baso anong tan pini anta langkle asi jitu labang solong lilo pini peng lamsala basolong de des company ki pilo labang so notice ta ni tum thang ta ve lasi nang tu lasi nang tu media kote thamala chudu ba lasi le tim la solong le kini tumke pitek thi des company phangki la ta kalong le bangke pinya ni tum so tum sa song nang kok ke wang nang ko le tum rong sa tum ta ning duk athe pi pe phansi na ge dor pi ja ta jaklo lasi ning duk tik lo lasi ni tum rong sa ra phansi ta me thang na dalam na juje thang ta ni tum chini dun de pini ani bangke jorda kusini tum ar julong la pen ke la non SGB puno alang liphan pia power si pidala la alang li signature pen ko pc ki claim thar claim pro la sini tumrong sa hoi pen konjam la lang le phan ono ma di medali la so asa kuri pen lang le phan chan vek nai kusi chuni ri dulo kasila solong le bang kan li tum ke khe apeka company ajat company tum chini de rong sa tum ke ni tum la pini pen la so abenat keta kang lo ki prilo ni tum la rong ke ra doan ta ni tum dak bi po la pen cha se hen ta ni tum kim poni la pen lukimon mondir phan ta ni tum pegi baki along lean mang tum dak te bokera arong asu ga long leka wi ne tum phan ni tum te poni pusi rong sar hoi pen ni na tum phan chuni no arong hok tet lam lo mu pen la ni tum kang brat tum pen dan lam phel ju pon lo nang ni tum la si la so along le dang ke la so long be bang ki prilo la si la daka along le dang ke la ke ni tum bang ke la ke rong ki ar ki do wan si ni tum te kon po la pen la ha aplang chot ke la ke charge do la pen la so aplang chot na ke ram mondir lo la pen ke hapan ke lukhimona mondir si ni tum parai pon lo si parai pon lab lo ni tum dak king wai la star lo her kang bra hoi pen la pen chot kalilang baki kwan ma chiri kwan dolang ma ke la ke rak aphan si tek pon ko la pen non eli last big koi ka kininje kang tum ke ka byang lo ham phanga song do pikan KSE do KSE pencing lok UKSE pencing lok lo sona ta hang hang song WKSE pencing lok la pen ke da ka byang long women justice forum pencing lok do pick AYZ ana ke pin organization do pick
alang tumhan hampang song to an abi an pan suni wilo jela so along leki jor det apod bangke important nang pidun tu la pen investigation dun tu nang tumta lang silang dun tu ni tum kache song nang ajab dun tu aprang ni tuma pan nang ajab dun tu so long leki athe rat atumasi chidon de rat atumasi koi dun thek thek tor ka bi hampang song to an pan suni wilo la so along leki jor long bangke nang tum ka do wetan nang sirap dun nang ji nang chito dun lap nang ji pusi nilihim tan suni wilo la pen last ni leki pukang tung bangke lalo je non kedam tang an ko pimala ya pine la tum compensation ki long atum ana phanta la tum phanta investigation tu la pen rising long pia phandang ke immediate leave pen pa resign nang ji ate alang si NOC si pidun dek alang li si la so long leki jor long ka don dun dek la pen rata tuma phan notice nang li lu si pus dami la so notice ke rata phanta dip check si pamanghu prong si men la patirik ter mala so long li gat check lo la si la kadang long along le gat check ke la ke tum kadang long rat atum anta la ke ning duk lo kadang long rat tum ta ansu se ha agwa di fulong ke do organization to anum ta wang pen jakong na pidun tu la pen la so long le ki pri long na sirap tu langsung ni lam theng ton ko beha bepar ke claim ke damalong ake thea ki bi asai langpon pedet nangji nangli beha na jongsi claim dampon thek pe me polote sarkar pen ki bi pon avoreng choton ting ai nang ne pirthe long nangli ke manga sondo an asai long ke pachun pon un ajakong ke beha bepar ke claim ke dam ke thek henlo lason si lakha kre trok nomati constituency angkang ke do den terona rong ameker long sing terang artaning kan Plikebra phoso se bangpu ice cream ka chujor peneng an ningkan phoso se an pleng tanglo bangso ice cream ka chujor pensi osomar bang hinia phan lo pacharli ponsi aklenga bang ingdeng pho akibisia bang ingdeng ke thom an pacharli pon bomlo lapen anparta alang litum hem tunisia phan setame bangso ice cream pensi chelang pon ilong lo pusi pachini pon halapu ice cream ke jorpon abang phu ke than pon ke beha ke klemalong ning ki ding akenang sot lapen ajada beha long tame mena ke do ke thak chepang thir jer pensi do nangji lapen customer aphan aning pa oi pon nangni an lote beha nat paprang dun unji pusi than pon lapenon ove kimia tuma phantame beha nat kengkam che jorpon lote anso se ilitum akhai paprang pon unji puta than pon en kan follow nang limen che tham tha ni men ke long sing terang nerong ke dentron rong ningkan ko an hala so beha ke claim ke en kan phobet lang ningkan follow de ei kona na ano ki pon ke pon ke la den gong ria lo la pu jong thung virwar en ke tongklok la hai ju ke la school hem jordon po alom su son dong ke pu jordam po ke hem chewang po ko kona pe no hor mu ge ban ke ban ke harughat pen de ali ku puson non an ningkan phojor det pen ku pilo nang liang thek se thek lo ang thek long te ang thek thek long lo ni ta ilala ha ini la claim bom po khiti pe ni na se palut bom lo la hai lo rong la hajira ke ni rong hajira pe na phante la ke jor se ale ke dolo ale ge ni le sangkok sita ale do ni thomne sangkok sita ale do hajiran ke sisi jarane so se ante ke ni uwe ke mi to mana than lo ke claim nang ning hang polote na claim no noi nang japon pon nang than pon pu sita than ke than lo he ki kroi kre bang alang tunga long lo lake ko bi mil dolo enke coffee dolo strawberry dolo enke chocobar dolo enke bati dolo enke mango flavor dolo endo arni ke abajat bang kini ta chipu thek the tamye botor pe nalam por arni le sokrang plote jor mesen enke dong si dawor do ko pe jor nu si do Kiramtang arua chiklo ni phai trok suri hini ring kola trokar ni pen binyar nian ta hem chelele dat pusi a hem asora tum pen than pachini pon alangli hem kilometer pho lamding road rong chingri ameker joy sing ing hi la pen ka cheteron pi asopo monthi ing hi non anta hem chelele dat ajok a hem asor a hem tuna tum pen manghu mangram ason si donanglo
lasiko mania bang phua bang phijong si nanglitum alang liphan nanglitum adung arai ke theklong lapen ke do adim chini polo tangte la aber ke tok pon a contact number along birta nang pale bek chi aphan se chuning ripon iklo mobile number 60000375596 guardian contact number 9401740441 guardian contact number 7002394232 KSA CEC office contact number lapentu 9707519248 KSA Langkai Langso branch contact number along birta nang pale bek chi aphan se chuning ripon lo Tang te pini ada babirta bangke kang tonik lo kado kabeta me do me thak me kurwang tru